Þessi þáttur í búið te og kaffi. Það ekkert betra en að fara te og kaffi í Hamraborg eða hinn 14 kaffihúsin. Fara inn, fá sér ylvolgan americano eða tvöfaldan hamra cappuccino og eiga produkti stund með sjálfum sér eða hitta vini í góðum félagskap. Og það ekki, ég myndi ekki slá hendina móti súrdisbrauðum með þessum með hérna hummus eða avocado eða eitthvað svo leis. En þú veist, og ef þú ert í koffistuði þá getur náttúrulega bara að tekið með þér kaffi heim. Það bæði brúnalínan sem við erum búin að tala um áður og hvítalínan og náttúrulega te og kaffi leggur upp og áhersla á fersleika og hérna gæði og við skelltum allan í svona old java kaffi í morgun frá brúnalínni, semst frá Indonesia og við settum með pressukonu og það var bara iljuðu vel bræðleikana sko og tala nú ekki hversu einbeittum maður eftir á. Hann mælum að fólk kippi með sér líka ekki bara að fá sér ekki bara kaffi á te og kaffi heldur kippi með sér heim kaffi úr brúnalínni. Þessi áttur líka í bóði ná sem við erum búin að tala mikið en við erum einmitt með bæði pakka á netinu á hávæslu.is sem heitir millivörun sem next level bæti efni og við erum með afslutta kóða sem getur keft bæði pakk, millivörspakkan og aðra návörur sem millivegurinn og það semst 25% af vörum og 20% af pakkanum en endilega nýtið ykkur það hágæða fæðubótaefni og við tekið svona eitt og eitt vítamin fyrir og nú komið að hvítlauk og þú veist það hversu geggjar að fá alla ávinningana frá hvítlauki á þess að bræðlaukin bara ángi skeljulega og sérst bara með hérna, sérst bara andfull því að veist, við þekkjum öll að fá okkur hvítlauk og að kannski við vitum ekki hvað hann gerir fyrir okkur en það alltaf yndislegt að geta hendanum í sig á þess að ánga eins og ég veit ekki hvað hann að Arnur segja okkur hans frá ávinninga frá hvítlauk eins og þú segir, þá var þetta lyktalegs hvítlaukur og hann er framleitt þannig að hann er gufaður þannig að lyktin fer úr en næringarefnin haldist eftir þannig að þú getur tekið hvítlauk í bætiefnaformi annars að lykta illa og hvítlaukur margrómað fyrir ávinninga sem eru tengdi við hjarta og æðakerfi hann samkvæmt rannsóknum þá lækkar hann kólesteról almennt hann er mjög bakteríudrepandi og þar leiðandi fækkar veikindadögum þú hérna, verður sjaldna veikur þetta er allt bara rannsóknir hann mjög góður fyrir hérna og mjög góður fyrir blóðþrýsting það svona einna helst sem að ávinningu hvítlauks og ég þetta svona eitt af mínum uppáhalds bætiefnum. Við vitum allan að fólki í ópalauglýsingunni den að sem var alveg uppfyrkust annað það var ekki að borða hvítlauk en það gæti að vera að fá sér bætiefni hvítlauk frá ná. Já, það er lyktalaus. en hvæslum.is og afsláttakóðu millivörun. Klálega. Gjörðu vel. Haldi ég. Gummi Ben er mættur. Takk fyrir að kíkja í skúrin. Já, takk fyrir að fá mig, kærlega. Bara heiður að koma með kallinn. Hvað verið að brasa þess þarna? Það bara eila við það sama og hefur verið undanfarin ár. Það aðalega að lýsa íþróttaleikjum. Það svona mitt aðalstarf. Og það fara eila bara flesti dagar í það. Og hérna... sem betur fyrir hefur bara mjög gaman að því ennþá og að því að þetta er oft og hérna sumir myndu kannski halda maður í leiður en það eitthvað við íþrótti sem ekki hægt að fá leið á það bara svona það bara þú veist aldrei hvað gerist næst og það kannski að skemmtilegast við íþróttir það hljómar allavega ekkert eins og þú sérst að missa áhugaðan á þessu nei, bara alls ekki ég segi það, þetta bara Ég bara það lánsamur að fá að starfa við þetta því að þegar maður elst upp í íþróttum þá hérna þá vilt ekki missa þessa svona spennu og þetta sem að maður búin að vera í allt sitt líf og þess vegna segi það ég bara ótrúlega lánsamur að fá að eiginlega svona framlengja eiginlega aðeins íþróttaferil með því að vera ég bæði náttúrulega að þjálfa að vera í því svolítið og vera sín í þessu alla daga að vera á kappleikjum
og vera í spennunni. Að það einmitt algengt að íþróttamenn eða íþróttafólk svona það vantar eitthvað þegar að ferillinn klárast og það tengt þessu kannski stressi og spennu og þessari svona óvissu sem að er þegar þú ferðin á völlinn og skilgreininguna sjálfa sig nú bara skilgreinin sem fótboltamaður skilgreininguna þannig að þú eins og þú segir þá hefur þú náð svolítið að framlengja kannski þessari spennu með þínu starfi já ég er alveg á því og hérna það bara svona eitthvað í þessu sem að það eitthvað svona adrenalín sem að þú vilt ekki missa og það einmitt máli og eins og þú segir það eru til miður allt og margi sem að lenda bara ákveðnum vegg þegar þeir hætt í íþróttum af því að þú missir svona þennan félagskap sem þú ert í á hverjum degi nánast og af því að ég segi það til dæmis að vera fótboltamaður þessi tími inn í klefa fyrir æfingu, eftir æfingu bara einhver besti tími sem ég hef upplifað og þó maður ná ekki að þú veist, ég get ekki safnað saman vinum mínum áður fyrir að lýsa og eitthvað að hittast og eitthvað það erfitt en þú veist, að ná allan að halda einhverja þessu með þessu að vera í þessari spennu og upplifa og bara, þú veist, að því að íþróttir er líklega það besta sem gerst fyrir mannkyni, sko, ég leiði mér að segja það þú veist, að það er bara ekkert skemmtilegra og bara betra heldur en íþróttir Hvað hefur kennt þér svona, þú veist, að alast upp í íþróttum og alast upp í þessu svona fótbolta einhverju? Ég held að ég kennt mér nánast allt sem ég kann í alvöru tala því að ég get alveg sagt að íþróttir voru alltaf í smá forgangi fyrir skólan til dæmis því að ég var reynda frekar ungu kannski þegar ég bara svona þegar ég ákvað það eða er svona vissi það að ég væri að fara að vera atvinnumaður í fótbolta það var kannski svolítið snemma sem að maður var svona áttaði sig á því að það væri svo sannarlega möguleiki á því og maður bara stemd á það en auðvitað maður var í skóla en það kom líka fyrir að ekki oft reyndar en að ég var veikur heima tján, í skólanum en ég var ekki að fara að missa æfingu þú veist að það kom aldrei til grein að missa æfingunni það var bara mamma pabbi voru ekkert sérst að glána með það en einhvern veginn komst ég upp með það svona tvisa drísvar en þetta hefur samt bara ég veit ekki, þetta kennir mann svo margt að umgangast fólk fyrst og fremst, þú veist bara að umgangast ólíkt fólk af því að þú kemst ekkert upp með það bara að ætla hunsa þennan eða hinn þetta eru liðsfélagiðinar og þetta er bara svona eins og í vinnu þú veist því að það er ekki það líka vel við alla í vinnunni en þú ert að vinna með þessu fólki og þú lærir það svo í íþróttum að bara umgangast fólk og talningi bara misjant þú veist, fólk svo misjant og það segi líka með þjálfun þú veist, skemmtilegast við þjálfun að þú ert að kynna svo mörgum persónuleikum og þú ert að fara eina leið með þennan og aðra leið með hinn þetta er svona bara sálfræði eins og þetta heitir og það er að skemmtilegast að við þjálfunin er það að þú þarft að vera sálfræðingur eða til þess að vera góðu þjálfari þá þarft að læra inn á svo marga og áttaðið á svona hvernig persónum þetta er og þetta er svona það sem maður eru lært svolítið ég til mig að vera býsna góðan mannþekkjar einmitt bara út að íþróttum með þegar maður hefur þurft að gera þetta bara maður þurft að gera þetta sem leikmaður svona áttaðið á ég get ekki verið brjálað við þennan því að þú veist við þurfum að honum að halda af því að hann, við getum bara að mista hann ef maður er óanæð með eitthvað sem er að gera og fer ekki rétt í það og þetta er svona einn af þessum hlutum held ég sem ég hef lært bara svona að vera nokkuð fljótur líka að læra eins inn á fólk og átta mig á svona hvaða fólk hefur að bera og ég meina hver eru, vil ekki segja að maður læri hver eru vandamál þeirra en svona en maður átta sig á því kannski að maður þarf svona átt að segja á því hvað er að gerast í kringu fólk líka ekki bara íþróttamannum sjálfum sem að ás ekki sem að maður sem er að umgangast það er svona þessi mannlegu eiginleikarunni og... já, af því að það eru svo mörg mál og maður stendur sér að þessu oft í líka bara því að þegar maður er að lýsa og maður er að fjallum fótbolta eða íþróttir yfir höfuð þá stendur maður sjálfan sig að því að vera að segja að vera að hverju er þessi ekki inni og þú veist, þessi á að vera og að hverju getur hann ekkit í dag eða hefur ekkit geta þú veist, það eru svo margi hluti sem að koma að
svona málum og þú veist, fólk getur verið í vandræðum heima fyrir eða hvað sem í annari vinnu eða eitthvað þess aftar. Og þetta svona hlutur sem maður alltaf að reyna að læra og læra betur. Og það líka bara hluta þessu. Þú veist, vonandi maður alltaf að læra og verða betri og betri að átta sig bara á fólki í kringum sig og af því að heiminum verður betri ef við lærum. Já, vera svona kannski svona mannlegur líka. Já, ég held að það sé nákvæmlega orðið. Já, við erum bara, húst, óhjákvæmlega erum við bara kringum fólk í lífinu. Við erum einhvern veginn til að vera. Það bara svo leið, sko. Hérna, þú lendir henni mjög erum hnémeislum. Snemma. Já, snemma og marga oft. Er það, hvað læriður að því? Eins og ég heyrði að læknar og marga oft búin að útskúðum, þú veist, bara að þú ættir að hætta fótbolta og búin að útloka þér henni. Hvernig heldur maður alltaf áfram? Það ekkert hægt að hætta. Það bara eins og ég sagði, þú veist, það er eitthvað í íþróttum sem að bara rík heldur í þig. Og það var bara í raun og veru það, þú veist, jú, ég held ég öfri 15, kannski 16, þegar ég svona slít fyrst crossband og hérna, á þeim tíma sem bara, hvað, 89, eitthvað svo leiðis. Þá, þú veist, þá var það eiginlega bara meðsli sem að þú áttur að leggja skóna á hilluna, þú veist, það var bara, við vorum ekkert komin lengri en það í læknisfræðum þá að þá var bara svona flestum sagt að, nei, því miður, þú veist, þá er þetta bara búið. En ég var aldrei á þeirri braut, bara aldrei og ég var kannski svolítið heppin líka með það að þráttur að hafa meðst þar, þá var eiginlega komið það langt í því að semja við lið erlendis sem að höfðu síðan ennþá áhuga þráttur að ég hafi slitið crossband þannig að áður en að gengið frá því og hérna, ég fer í minnar fyrstu aðgerir úti í Belgíu þar sem ég var skrifað undir samning og ég geti samt alveg trúa því að ef ég hefði bara verið heima og slitið crossband bara 3 ári röð eins og ég raun og gerðist að þá hefði verið mjög erfitt að halda áfram af því að þá verður bara að finna þér eitthvað annað að gera af því að þá ertu ekkert að ná að lifa því bara að vera heima og í endurhæfingu og eitthvað þess háttar og ég var náttúrulega það heppin að vera á atvinnumanna samning þannig að ég gat bara verið í því að þetta bara vinna mín að reyna að ná mig góðum en þegar maður hugsaði tilbaka þá hugsaði ég að maður hefði líklega þurft að fara í eitthvað nám heima bara þegar maður var þar eða einhverja vinnur hreinlega bara til að lifa og þess vegna var maður kannski aðeins heppin með það en aldrei nokkuð tíman spáði ég það að hætta þú veistu, ég spilaði held ég til 2009 eða síðasta tímabili mitt þá var ég 35 ára og ég held ég að verið 25 ára þegar sögðu mér í síðasta skipti að þetta væri bara fín, veist, að væri skynsalnægst að hætta en þeir hættu síðan bara að ræða þetta við mig þegar ég heldur að áttu að segja því að það var ekkit hægt að ræða þetta við mig, þetta var ekkit inn í myndinni að ég væri að fara að hætta Var það bara þessi gífulega ást á íþróttinu? Bara? Ég myndi segja það, já þú veist, það var bara ég bara sé ekki fyrir mig dag þar sem ég ekki á einhvern hátt tengdur inn í fótbolta. Það bara svona, það búið að vera líf mitt og verður vonandi verið það heppin að það verði bara áfram, alltaf tengt lífi mínu. Og ég held að það sé á rétt árið, það bara þessi ást sem er erfitt að lýsa. Sko. Það hlaut að vera erfitt, ég meina, þú slist hvað, 4 sinnum vinstra megin og 1 sinnum hægra megin. Og þetta náttúrulega meiðsli sem haldar út af vellinum í... Já, 10 til 12 mánuði, eitthvað svo leiðis. Já, það nú kannski, það líka eitt af þessu að á þeim tíma þá, þegar ég var að slíta crossbund þarna drekki-drekk, þá var alltaf talað svona, þetta eru 5 til 8 mánuðir. Mm. Og ég var komin á stað, sko, yfirleitt eftir 6 mánuði. Sem að eftir á að hyggja var líklega bara snemma, myndi ég gera ráf fyrir í dag, en hérna, Jú, þetta var ekkit auðvelt, en ég var atvinnumaður í fótbolta, þú veist, og maður ekkit mikið að væli við því, þú veist, að maður sé meitt, þú veist, það er miklu stærri menn og merkilegra fólk sem að lendir í því að meiðast illa og þurfa kannski að hætta og eitthvað, en ég man ekki eftir því að þetta hef verið,
þú veist, ég var einn í einhverju herbyggi í Belgíu og þú veist, maður með sjónvarp og bara bjó hjá fjölskyldu sem að talaði lengi ensku og ég bara lærði tungumál eittur og því, kannski út af því. En aldrei var svona, og sérstaklega aldrei eitthvað svona vorkina sjálfum sem ég er, og ég held að það hefði hjálpað mig líka, ég bara að spila svona lengi, var það að ég var aldrei að spá í það eitthvað svona, já, ef ég hef ekki meðist og eitthvað, þegar ég bara lærði það býsna fljótt að ég held að það sé aldrei að fara að hjálpa manni neitt að vera að spá í eitthvað sem hefði geta gest og ég bara svona breytti mínu aðeins, þú veist, ég bara vissi að ég myndi ekki ná á þann stall sem að ég ætlaði mig fyrst en ég vissi alveg að ég geti náða á einhvern stall sko, þráttur að lendi í þessum meðslum og þú veist, bara svona aðeins að breyta þú veist, að breyta aðeins hugafarinu mínu ég veist að vera svona setja aðeins minni kröfur og sjálfa mér sem furðulegt að segja einhvern veginn en þú þarft stundum að gera það en þú veist, ef að líka mér ræður ekki við meira þá bara, þá verður að hugsa þetta aðeins öðru í sig og það var svona, jú þetta var það erfitt á einhverjum tímum og maður þurfti stundum að aðeins að gráti í kottan bara einn ekstar í herbyggin í Belgíu en samt ekki þannig að maður, þú veist, daginn eftir vaknaði maður bara á, nú byrjum við aftur sko. Og ég held að þú verði bara að tækla þannig, þú veist, það er ekkit ég held að sé engin önnur leið ef þú ætlaði þeir að halda áfram Líka verið erfitt að ákvaða fyrir sjálfa þess ákvaða þá að reyna að breyta kannski hvert þú ert að stefna, ákvaða þú þurru aðeins kannski að breyta sínin kannski einhver smá það er erfitt að gangast auðvitað það líka sko. Já, og svona eina sem ég kannski hugsa stundu tilbaka er að ég hefði verið helvítið þakkláttu fyrir það bara svona ef maður vissi það sama hefði vitað það sama já. Og maður veit í dag með næringu, þú veist, og með endurhæfingu og allt þetta, þú veist, við þurfum ekki nema að opna tölvu til þess að við getum fundið það sem okkur langar að finna í dag, en á þessum tímum þá vissu við hreinlega bara ekki nægilega mikið. Mm. Og það er algjör synd svona fyrir þá sem voru að glíma við, og ekki bara meðislið, bara hvað eina í lífinu, að við höfðum ekki tólin eða tækin hreinlega til þess að afla okkur upplýsinga. Og Öruglega hefði verið gott að vera með íþróttasálfræðing til þess að hjálpa manni í gegnum eitthvað og ég tala ekki næringafræðing og allt þetta. En þetta var bara veruleikin á þeim tíma og hérna, eins og ég segi, þá er opaslega lítið þetta eitthvað, lítið mikið tilbaka og bara, ég hefði þetta gera þetta svona og svona eða þetta verið gaman eða þetta verið svona. En fyrst, það bara hjálpaði mér ekki neitt og ég er einhvern veginn alinn upp við það að reyna allan að hafa gaman og vera nokkuð bjassítn og ég held að það við hjálpa mér fyrst og fremst í þessu öllu saman. Já, þetta er líka tengt kannski markmiðunum sem við vorum að ræða og ræðumstundum að þú kannski setur þér einhver markmið og ert að byrja ferilin og þú vilt stefna einhvert og síðan þarft alltaf að taka inn í myndina stöðuna hverju sinni sko. Mm. Og það getur svo margt breyst og maður þarf að vera einmitt eins og kannski kemur inn á að vera bara auðmjögur gagnvart því hvað skor okkurinn getur og viður kennt þetta allt og reynt að kannski ná því mesta út úr stöðun eins og hún er og hérna, í staðum fyrir kannski hvað hefði verið ég held að það sé rosa mikilvægt að alltaf að endur meta stöðuna kannski Já, ég meina líka bara það, ég held að Just, ég gef mér það að þú sem er alveg þrautsi að það, þú veist, fá alltaf höggirinn og halda áfram ég tel mér svona þá og vera bjart sín og þrautsa ég held að það sé þrjóska nota sumir ég meina það er líka gott orð í þetta því að ég held að þurfur að vera þrjóskur til þess að þú veist, ekki bara þegar þú lendir í meðslum bara í íþróttum yfir höfuð þá þarft að vera aðeins þrjóskur að því að þú munt alltaf lenda á einhverjum veggjum hér og þar og þú veist, dettur þú liði meiðast þólíki þjálfaran þú veist, það eru svo margir hlutir og margt sem kemur upp í þessum heimi okkar að þú þarft að vera aðeins þrjóskur og svona vera tilbúin að hérna, eins og þú segir, þú veist, þú eru tilbúin til þess að breyta stundum, þú veist hvort sem það eru markmið eða eitthvað annað af því að tala ekki þú ert í hópi þrótt og stundur þarstu bara aðlega að hópnum sem þú ert í en að það eru svo margi svona faktor í þess sem maður þarf að hugsa til og hérna kannski er maður ekkit
alltaf eitthvað viljandi að hugsa það en þeir gerast bara svona. Mm. Þú veist, það þróast bara þannig. Einmitt. Þannig fannst þú bara að tækla þetta vel í sínum tíma eða væri, eins og þú talar þekkingin í dag minn er eitthvað svona, veist. Ég samfæra að þekkingin í dag hefði öruglega hjálpað mér og öllum öðrum sem að voru bara í íþróttum, þú veist, af því að maður, þú veist, bara að fylgjast með ykkur, þú veist, bara, tökum bara sem dæmi mataræði ykkar og þess að það sem þið hafi verið að gera. Ég samfæra að þetta hjálpar ykkur, af því að annars væru þið öruglega ekki að gera í þessu. Og þú veist, þetta bara einn af svona hlutum og þú veist, það ekkert víst þetta hjálpi þessum, en að maður geti allan á og geti, þú veist, fundi leiði til þess að sjá hvað henda manni sjálfur. Þú veist, það er líkillinn að finna eitthvað sem henda mér, þú veist, af því að það mun ekki henda öllum til dæmis í knattspyrnu, í sama knattspyrnulinu eða sama. Þú veist, það virkar bara ekki þannig. Og þess vegna er svo gott að hafa kosti, af því að maður vissi ekki neitt, sko. Maður vissi ekki neitt, þú veist, ég fekk sendan viku gamla mokka, sko, til Belgíu, þú veist, það voru það sem ég las, sko, og einhverja bækur, en þú veist, nú, það er þetta að fletta öllu upp í dag. Þetta er í segistundum að við séum fórnalum tímans, af því að, ég meina, við getum alveg hugsa eftir, þú veist, 20 ár, þá kannski krossbanda með staldið í norðin bara mánaðar endurhæðing, en það er ekki hægt að hugsa þannig, sko. Þetta er bara eins og þetta er. Við erum með ég meina við lifum mögulega á bestu tímum í mannkynssögunni og við getum bara verið þakklátt fyrir það en hitt er svona þetta hvað ef hugafar sem bara má ekki einhvern veginn fara í Nei Mér líka bara góða búnt sem mátti segja með veist, þú ert þinn besti sérfræðingur sko, veist, bara já, prófa sér áfram og hvað hentar manni sjálfum sko. Mm-hmm. Þetta er eins og sama veist, þegar maður eins og í talandi með að vera með lið að gefa sama liftingaprógram fyrir all lið mm-hmm. það er unni meika bara ekki sens sko. Þú ert með svo mismöðandi mark mjög ægnslum kom ægnslum við þurfum að gera sko. En hvað svona stendur upp úr á fótboltaferlinum? Já Það er svo margt skal ég segja þér Hvernig var að koma í val 2004 og vinna síðan titilin hann eftir mjög langa tíma þannig að Þú veist, það var frábært og hérna þú veist að koma í KR á sínum tíma þú veist, ég kom heim 94 og bara haustið síðan ákveðið fyrir KR og það var, þú veist þar var einn maður sem að bara sátti þess að ég fór í KR og hann heiti Guðjón Þórðarson þú veist, hann var ég held að hann hafði bara verið besti langbesti þjálfur á Íslandi á þeim tíma mm-hmm. og ég bara það ekstraðist nú reynda þannig þá að ég kom heim bara vorið eftir að vera úti í Belgíu hann í 4 ári eða svo og kem bara flýtt bara heim til mamma pappa og Akurir og fyrir Þór og ég næg að spila bara allt tímabili og bara heill heilsu allt tímabili sem að bara fagnaðarefni fannst mér mm-hmm. og það var svona einhverja sögusagnir í gangi að það var einhver lið sem vildi fá mig og eitthvað hérna fyrir sunnan og eitthvað en pappi var nú svo skynsamur þá að hann bara þú veist, það voru ekki GSM símar þá þú veist, þeir voru svona að fara dett inn þetta, það leiti líklega en þannig að ef fólk þurfti að ná í mig eða þá þurfti að bara hringi heimasíma og pappi tók nokkuð símtöl þarna og bara hann leið og síðast í leikunum að búin þetta tímbil þá bara kallaði hann á mig og útskýri fyrir mig að þessi hefur hringt þarna og þessi þarna hengt hjónum sumari og það bara þegar hann sagði að Guðjón Þórðarson hefur hringt og bara tilkynnt pappa að hann var að fara að fá mig bara svona með þessari röddu sem að Guðjón notar þú veist bara ákveðin rödd þá var engin spurning að þú veist ég ætlaði að fara í KR og það spilaði sjálfsögur svona inn í að KR var ekki búið að vinna ég veit ekki 20 og eitthvað ár sko og svona allir að bíða eftir því og það tókst nú síðan loksins þarna hvað 3-4 árum seinna og það var ótrúlega stund í raun og voru að vera í KR liði sem að vann titilin því að maður bara sá hvað draumur margar að rættist einmitt þegar það gerðist og samaskapi að fara í val að því að þú veist það var búið að afskrifa með írann úr ennina ferðina þá þú veist það var bara Káir þakkaði mig bara fyrir og það var ekki slegist mig á þeim tímapunkti og ég var það heppin að Villum sem að var að þjálfa mig síðust árin í Káir að hann ríði sér til vals og hafði ennþá trú á því að ég hefði eitthvað fram að færa og þar náði ég að spila einhver ekki 4 ár eða svo og
bara nánast á þess að missa úr leik fyrir bara á síðasta tímabilinu mínu þegar að samir í minn bara tæklaði mig illa á æfingu og hérna en þar náði ég að spila Já, hann læknir í dag, Baldur Þórólfsson hann mann öruglega eftir þessu en hérna þetta, ég held þetta að veri bara hvort þetta var tveimdöfum fyrir fyrsta leik eða eitthvað, ég misti bara fyrstu 5-6 leikjón þá og hérna og síðan gekk okkur ekki nægilega vel það tímabil, líklega út af því að ég misti þarna, misti að byrjunni en þú veist það var frábært tími, Valur var sömuleiðis búið að vera bara jójólið árin og undan og vinna titilin þar var óbúslega skemmtilegt og en það eru bara svo margir þú veist að spila fyrsta landsleiki sinn þú veist, það er aldrei liði að vel eins og í fyrsta landsleik sem ég spila þú veist, þráttur að það verið 16 ára landslið bara, þú veist, þetta var eitthvað sem var búin að hugsa síðan maður var bara 10 ára að bara þetta á ég eftir að gera og þú veist, við töpum múti frökk einhverju geggjast á fótballtaliði sem ég spila á móti frökkum 4-2 eða eitthvað en aldrei liði að vel eins og bara fá að vera landslísmaður þarna í fyrsta skipti og fyrsti landsleikur að spila hann að landsleikur, þú veist Það eru svo mörg, ég geti verið hérna fram á kvöld, sko, að telja upp, þetta svona rifjast upp, þú veist, ég spila á Wembley einu sinni, þú veist, þá, eitthvað úrvarslið Norðurlandana, þá vorum við, það verið valdið fjóru frá Íslandi, Svíþjóð, Danmörku og Finnlandi og Danmörku og þar spilum við uppbytunarleik gegn enska landsliðinu, 16 og síðan þetta úrvarslið frá Skandinavíu á Wembley, uppbytunarleikur fyrir Liverpool Arsenal góðgerðarskuldin sem að hétt á samfélagsskuldurinn held ég heiti í dag og þú veist Wembley voru fullur og maður var að spila fyrir framan 80.000 manns bara hérna og skoraði helvíti gott mark og hérna þú veist það er bara svona augnablika sjálfsögur sem að svona bara rifjast upp þegar ég spurði það þessu ég var ekki búin að hugsa þetta mikið áður ég kom inn en þú veist, það eru svo mörg augnarblik og þetta er svo margir hluti sem hafa gefið manni svo mikið Já. Þegar þú lítið tilbaka ferilin hvernig svona lítur á félagskapin sem myndaðist er hann kannski stór partur af ferlinum er væntalega myndað góð vinatengst við marga Já, alveg bara engi spurning og bara eins og við rættum áðan þú veist, þessi tími inn í klefa sem að er gríðalega mikill sem þessi tími sem við eigðum saman samherjar sko í fótbolta og í góðum liðum þá einhvern veginn þróast að þannig að menn fara að mæta fyrr og fyrr á æfingu og eru bara stundum mitt, sko, ég ætla að segja ykkur það á bestu tímunum í KR þeir sem hefur tök á þau eru mættið 2-3 tímum fyrir æfingu og við vorum í, sko, við kallum þetta sturtu fótbolta, við vorum í fótbolta inn í sturtunni í keppna og keppni bara á milli okkar og síðan sátum við þetta í hvað lengi eftir æfingar og þetta er það sem að býr til svona lið, það sem að allir eru, þú veist allir eru á leiðinni í sömu átt og það er það sem að gefa manni svo mikið og þú veist, náttúrulega bara vinskapurinn sem að þróast út frá þessu og þú veist að mínir bestu vinnir eru leikmenn sem ég einmitt kannski spilaði með í KR og í Val þú veist, og erum í sambandi mjög reglulega og þannig að það er bara þú veist, það er ekki að meta einu sinni þú veist, hvað þetta er búið að gefa manni mikið af því að þetta er bara búið að vera líf mitt eins og ég sagði í byrjun sko, þú veist það er búið að snúast þetta og maður er búið að bara svo heppin að vera í þessu að hversu mikilvægt er að því að maður þarf kannski ekki að vera vinur allra í liðinu en hversu mikilvægt er verður lið betra ef allir eru vinir eða verður hópurinn þéttari eða hvernig lítið þú á þetta Vistu, ég held bara að það sé ekki hægt að vera með eitthvað lið það sem allir síðu vinnir, þú veist það er bara eiginlega gengur ekki upp tölfræðilega að síðu svona margir vinnir inn í einu búnisherbyggi eitthvað en auðvitað snýst þetta bara það að geta unni saman og þú veist það er náttúrulega lykillinn að því að ég segi það, þú veist vinskapur er þú veist og þú getur kallað, þú veist, vinskapur og síðan er svona kunningjaskapur líka bara og hverju félagar, þetta er svona þú veist
marga þessum leikmönnum sem að ég spilaði með, þú veist, hef ég ekki átt í neinum samskiptum við eftir að við hættum að spila saman á þess áttar. En síðan fullt aðeim sem ég bara í mjög góðu sambandi við. Og ég held að það sé ekki einmitt, þú veist, ég held að vináttan sé ekki lykilorðið þarna, þú veist. Nei. Það bara þetta að bera virðingu fyrir hvorum öðrum, þannig að, þú veist, að allir eiginlega fá að njóta sín. Mm-hmm. Og ég oft sagt það svona eins og með íþróttamenn í hóp íþróttum að þeir bestu í hóp eru þeir sem að láta hina skína, sko, þú veist, mm-hmm. hvernig hún nærða að láta hina skína, því að gera samireyðina betri, það svona einna líklónum í þessu öllu saman að ef þú ert með næla marga þannig sem eru tilbúnir að láta hina skína, þá ertu á réttri leið. Mér finnst þetta frábær punktur, hérna, að hvernig getur þú í rauninni, að þetta liðsíþrótt í grunninn, mm. og svo kom kannski aftur á tæklingunni sem að liðsfélagin sko ekki að lasta hann eitt en maður hugsar þetta í grunninn og þú sagðir áðan hvernig þú kemur að leikmönnum þú kannski hraunar ekki við þennan mm. og fær öðruvísi að þessum að því að í grunninn þarftu á öllum að halda mm. og hérna sú pæling að fara ennþá lengra að gera félagana hennar betri ég meina, er það ekki grunnurinn að því að þú persónulega náir árangri líka það er nefnilega nokkurlega máli að það er þú veist, þetta er keðja ég held að það sé svona orð sem oft notað í svona liðsíþróttum að það, þú veist, veikast í hlekkurinn og allt þetta, en þetta er keðja og ef að þú allar ná árangri og ert hlutið þessari keðju þá þurfa hinir að vera í lagi líka Akkur. Og þá þarft að hugsa það hvernig verða þeir í lagi Og þetta, þú veist, þá kemur líkinn á þjálfara og þess aftar, þú veist, hversu góður er þjálfarinn í því að fá það besta út úr hverjum að einum? Smyrja keðjuna og þú veist, og þetta svona man-to-man management sem að ég held að stundum sé svona gleymist aðeins oft hjá þjálfurum er það að þeir átti sig á því að, þú veist, taktu þennan til hliðar og ræddu við hann og segja honum hvað hann mikilvægur og mm-hmm. ef hann sé í lagi í þessum leik, ef að þú átt þinn besta leik mm-hmm. þá vinnum við hann leik mm-hmm. og þetta kannski ekki mikilvægsti leikmann í liðinu eða eitthvað, mm-hmm. en það stækkar hann mm-hmm. og þú veist að reyna að fá sem flesta til að líða vel af því að mm-hmm. hún nær kannski ekki alltaf öllum en til þess að vinna leiki þá þarf megin þorfinn að vera í lagi á leikti Já, bara, þú veist Þið eru öll að róa í áttið saman markmið en að fá það besta úr mannskanum sko. Mm. og það, veist, ég held að þessi mannlegi eiginleiki sé útrúlega gífulega mikilvægur í þeim leifangri Það er svo áhugaverð pæling að sest, þú ert í rauninni sem þjálfar að reyna að maxa hvernig einasta leikmann mm. og við sjáum alveg performance hjá einstakling getur verið veist, rosalega á stóru bili og leikmann alltaf ber reisa ábyrð þar En þessi pæling sem stjórnandi að ná því besta út úr hverjum og einum Já. Sem að er rosalega áhugavert og kannski mannlegi parturinn og þú komst inn á sálfræði partinn á hann, kannski er ekki litið nú mikið til hans. Nei, ég er eiginlega bara alveg sammála því og hérna, ég held hins vegar að það sé gert á hæsta plani, þá farið í alla þessa þætti og þeir skoða mjög vandlega. En því miður, þá verandi hér á Íslandi, þá höfum við svona, við höfum kannski sett fjármagnið í annað. Mm. Við höfum svona, við erum með takmarka fjármagn fyrir fótboltafélög hér á Íslandi og ég held að menn svona aðeins kannski gleymi því að hérna, í stað þess til dæmis að þurfa alltaf að fá sér nýja mann og nýja manna því að þess er ekki nægilega góður eða er eitthvað að honum og eitthvað svona, þú veist, Þetta eru hlutur held ég sem að myndu alltaf hjálpa einhverjum leikmönnum mm-hmm. að hvort sem að það er íþrótta sálfræðingur eða þess háttar og ég hef líka svona kynst þjálfunum sem eru feimni við þetta mm-hmm. af því að þeir eru svona held ég svona svolítið hræddur það að þeir sé að missa eitthvað kontról mm-hmm. á meðan að veist, ég held að bestu þjálfarnir noti öll þau tæki sem að eru þeim standaðum til boða og það mun alltaf bæta þessin þjálfari bara að læra nýja hluti
af því að þú þarft að uppdeita þig til að verða betri hvort sem það í þjálfum en bara í lífinu og ég held að við höfum svolítið svona verið að spara þú veist, liðum þykir þetta dýrt en ég segi það ég held að sé ekki hægt að meta einhvern kostnað í þessu ef þetta hjálpar leikmunum Ég ætla að segja bara að þú sjáur ekki, þú sérði ekki benefiti strax. Það nefnilega kannski máli, þetta ekki eins og að koma bara ný leikmaður inn í klefan, þetta hlutur sem að tekur tíma. Og þú veist, þetta gerist ekki 1, 4 og 3, en ég, þú veist, ég sjálfur upplaða það og nota það bara sjálf, þú veist, ég verið í liðum sem að hafa ekkert gert í þessu. Og þá hef ég stundum farið sjálfur bara til þess að því að fannst ég sjálfur þurfa að halda kannski og síðan hefur verið í liðum sem að þetta hefur verið notað og gengið frábærlega og hérna ég sem þjálfari þá myndi ég klálega vilja hafa einhvern sem sálfræðilega lærður í að hjálpa mér í þessu því að þetta er ekki auðvelt verk fyrir einhvern einn mann kannski of mikið líka verk fyrir einn mann þetta bara allt of mikið verk fyrir einn mann sko. þetta er svona eins og að fyrir blaðamann alltaf að gefa 22 leikmunum einkun eða 25 eða hvað þú veist á einu leik ég segi það er alltof mikið verk Já. Líka ef við hugsum kannski hvert grunnmarkmið með íþróttaiðkun á Íslandi eða íþróttaiðkun yfir höfuð ég meina það megnið sem fer ekki atvinnumennsku megnið stefnir ekki engað nei, megnið stefnir ekki engað en benefiti sem hún færði að íþróttum rosalega mikið og þá kannski ekki íþrótti eitthvað meiri forvörn og meiri félagskapur og meiri svona eitthvað sem þú, eins og þú talar allt sem hún færði út úr íþróttinni þá ekki, ætti það kannski ekki að vera meiri grunnur í íþrótti eitthvað og þá myndum við fara einmitt að einblín á þessa hluti, hvernig getum við ekki endilega gert betri leikmenn heldur líka bara betra fólk sem að fer síðan inn í samfélagið með alla þessa reynslu úr íþróttinni og búin að kannski læra meira á leiðinni ég held að þegar íþrótti geta verið svo rosalega góðar á svo marga vegu sem annað en atvinnumennska og atvinnumennskan virðist alltaf vera svona kannski það eina sem hægt að stefna á eða vilt ná árangri en íþrótti geta verið svo miklu, miklu meira Þetta er bara skóli meira. Fyrir lífið já, það er raun og veru og hérna, þessan eigum við hefum að eða meira fjármagni já. Í íþróttir, ekki bara í einhverja topp íþróttir, heldur bara í íþróttir við talan ekki krakka mér þessi sjá það allt oft og víða til dæmis að þá að spara í þjálfun yngri krakka skulum fá einhverja sem eru ekki jafn góðir þjálfarar eins og til dæmis þessi sem kostar aðeins meira eða eitthvað að því að þetta mikilvægasti aldur og það sem líka bara svo heillandi við að þjálfa krakka að þarna eru þau bara að sjúga í sig upplýsingar og við erum að búa til okkar næstu ekki bara afreksmenn eins og þú segir bara okkar næsta fólk bara út í þjóðfélagi og þess vegna þurfum við að hugsa miklu betur en þetta Mér finnst líka, síðan getum við kannski að fara of langt í þessa átturinni með því að kannski, eins og þau vorum hægt að telja úrslit í yngurflokkum og gefa medalíu fyrir allt og því að íþrótti kennar mann svo ótrúlega margt, gera mistök, takast að veruleika, tapa, vinna, veri í liði, taka annað fólkinni myndanum, það fullt aðurum þáttum. En síðan kannski getum við farið of langt í að venda krakkana og fara kannski í ofvendur sem kemur það í baki okkur seinna mér, því að ég held að það sé ekki holt fyrir neinn að eins og þetta var komið út í allan í tíkvæðin til þetta ég held að þetta sé alveg eins í dag og þetta er óbúslega að segja viðkvæmt mál eða að ræða því að það er sko maður, ég ólst uppið það bara að þú vannst þá fyrstu medalju eða þú tapaðir þá fyrstu ekki neina medalju og hérna það er örugglega persónubundið mér fannst þetta ekkert mál ég skildi þetta fullkomlega þetta er íþróttir og þetta er keppni og ég man alltaf hvað ég var reiður samt ég tapaði við talan ekki ég man alltaf að ég var yngra ári og það verið að veluna besti leikmaður og eitthvað þess áttar og yngra árinu þá var einn af það sem að var eiginlega alltaf valinn besti leikmann og ég var alltaf breiður á hverju ári, annað hvert ár var ég alltaf breiður að
að hann fengi þetta ekki ég. Mm. En þú veist, það var samt til þess að ég hugsaði bara, næst, þá tek ég þetta. Mm. Ég, þú veist, og það gaf mér auka ork. Ég var sár hérna í, þú veist, í einn dag. Mm. En mér veist vanta svona svolítið, þú veist, að krakkar fái aðeins, bam, þú veist að gera aðeins betur og eitthvað þess áttar. Mér veist, og ég alveg sammála með þetta, ég svolítið hrættu við þetta. Þessi velun út allt og þess áttar og en síðan getum við líka kannski horta á þetta hvað, þú veist, hvað erum við að gera? Erum við að reyna að búa til, eins og við tölum áðan, bara betra fólk mm. inn í samfélagi okkar í framtíðinni eða erum við að búa til afreksmenn mm. og getur þetta þrifist saman? Þú veist, getur þetta þrifist saman að ég stundum aðeins rættur, þú veist, ég samfærum þetta hægt saman en ég stundum aðeins rættur að við fáum færri afburðar afburðar mm-hmm. af því að þeir svona detta aðeins niður á planið þeir eru kannski betri íþróttamenn eða stelpur heldur en hinir og ef þú ert aðeins með þeim bara og spila með þeim þú veist, þá bara ósveglátt fellur aðeins niður á það plan sem þú ert að spila með það er rosalega sjaldgæft og erfitt að sjá íþróttakrakka sem halda dampi þráttur að ef allir í kringum þá eru á leveli tveimur eða þreimur fyrir neðan mm-hmm. og sér það ekki oft en þetta leist með því að krakka spila upp fyrir sig og þess áttar mm-hmm. en þú varst líka að fá njótaðin með jafnöldunum þín mm-hmm. og það finnst mér líka svona mikilvægt mm-hmm. í þessu að þú fáir af og til allafana aðeins að finna hvað þú ert bestur, ekki mm-hmm. þá þú sett alltaf að spila bara upp fyrir því mm-hmm. og gegn stærri krökkum og þess áttar þar stundum að finna og fá bara hey, mm-hmm. ég er maðurinn, ég er konan sko. Akkurat. Þetta er óbáslega þú veist, ég ekki með eina lausn á þessu en þetta samt hluti sem við eigum að skoða miklu betur hvernig getum við gert þetta þannig að þeir allra bestu verði enn betri mm-hmm. og sjálfsögur þeir sem eru kannski meiri í þessu út af bara reyfingu og þess að það sem er fullt af krökkum mm-hmm. og ekki bara krökkum, þetta fullorðnum líka mm-hmm. að þeir fá sér mest líka út Ég held að ég er algjörlega sammála og ég held við þurfum að fara rosa vallega í að hætta að einblýna úrslit. Mm. Ég held að við, það svo stór þáttur í lærdómnum að leggja eitthvað á sig og tapa. Já, veist, það svo, við þurfum held ég meira bara sem fyrirmyndir og sem foreldrar að hjálpa krökkum að nýta sér þessa reynslu takast á í mótlæti já, að takast á í mótlæti og ég held að taka mótlætið í burtu sé bara kolröng aðferð ég held að líka, hvað þarf að gera þegar hefst, hættur að telja úrslit og krakkinu sinni komin upp í veit ekki, meistralóks fótbolta eða eitthvað hefst, ég veit að það er að vera að telja úrslit í þriðanflokk og fjóraflokk mm. en hefst, sem kefinir meistralóks fótbolta að byrja alltaf að tapa, hvernig allan að bregast því þá Við getum líkt þessu við bara kommunisma versus kapitalisma og sjáum bara kommunismi skilaði ekki því sem við vildum út af kannski mannlegu eðli að því þú vilt fá velun, þú vilt leggja eitthvað á þig og leggja það undir að þú getur ná árangri og þú getur þeir getur mistekist og ef þú tekur það í burtu þá ertu búin að letja heldur rosalega mikið. Mm. Það er einhvern mál, það mun enginn færi gegnum lífið á þess að lenda í einhverju mótlæti þú veist, ég held að það sé alveg á hrein mm. og það þarf enginn að segja mér að það sé eitthvað betra að maður kynnist í bara einhverstaðar bara þú veist, fullorinn allt í hennu mm. í staðins að sem barn, þú veist þetta samt ekki alvarlega en það að þú tapar íþróttaleik sko. Akkurat ég held að fólk þarf aðeins að átta sig á því sko. Það er ekki, heimurinn ekki að farast og það er náttúrulega ábyrð okkar að hjá krökkunum að þetta íþróttarleikur og ég á því, þú ert að reyna allt sem þínum valdi stendur á heiðarlegan og eðlilegan hátt þess að reyna að vinna íþróttarleik, mm. þú veist, það bara það bara að vera einhvern veginn náttúrulegt í manni mm. en það getur bara annar lið unni þú veist, þannig að það alltaf helmingurinn sem ekki að fara að vinna Akkurat. Og þetta er bara gangu lífsins mm. og þess vegna er ég svo sammáli, þú veist, við þurfum að skoða þetta miklu betur af því að það er kannski engin ein leið rétt mm. en ég svo sammála því samt og ég get alveg sagt við það bara það var bara síðast í gær að dóttir mín sem 8 ára sem fótbolta sjúk hún kom heima æfingu í gær og hérna ég segi hvernig gekk
bara mjög vel sagði hann og ég segi ja flott hvað voru að gera ja varum eitthvað bara svona og síðan spiluðum við og ég segi ja varst að skora eitthvað ja ég skoraði helling og ég segi ja hvað skoraðu mörg ég veit ekki ég taldi ekki og ég bara segi ja okay þú ert að telja hvernig fóru leikirnir veit ekki við töldum ekki og ég var aðeins pirraður ég get alveg viðurkennt að ég sagði við hana viltu gera það fyrir mér viltu telja til þeir eru að spila teldu mörkin þú veist af því að eins og þú sagðir á þú veist mér finnst þetta mikilvægt að maður þú veist ekki bara að vinna leikinn þú veist það bara holt að reikna aðeins líka í huganum sko það bara gott í huganum en maður skilur alveg þessa pælingu með að þú veist að venda krakkan og svona en maður getur alltaf fara ólangt í þeirri pælingum heldur sko bara eins og við uppbyldu og svona veist. En hérna með kannski þjálfara pælingar hérna eða það hvað kallaði aftur að hvað hérna eða líður kannski bara vel að svona lýsa þessu og... mér líður mjög vel að lýsa þessu en ég get samt alveg sagt að þú veist það kemst ekki nálægt því að spila náttúrulega leikinn til þess að byrja með og að vera að þjálfa og í þessu aksinu og spennu líka miklu nær því að vera leikmaður og ég get alveg viðurkennt að það togar reglulega í mig og hérna ég reyndar það heppi núna ég hef verið hjá Blikunum núna í hvað ég var að segja 1.5 ára eða svo þar sem að ég með svona 6 leikmenn einu sinni viku og hérna ég hef, það svona það gefur mér aðeins, þú veist að svona, að því að maður vill ekki alveg missa snertinguna svona við þetta og ég hef mjög gaman að því en einn daginn í samfærum það, já að ég muni þjálfa lið aftur og það þarf ekkert að vera þessi meistaróslið af því að ég til dæmis mjög spenntur fyrir því ég mitt bara yngri krakka þú veist að ég hef svo gaman að þeim sem að eru full af áhuga og eru tilbúin að drekki sér allar upplýsingar og þess aftar og ég ekki til þess að þó að það því fljótlega, ég ekki að segja í dag og morgun en bara svona þegar að tæki verið gefst til þá verið samfærum þá að ég eftir að fara aftur að þjálfa og af því að ég hef haft óbúslega gaman að því að þjálfa og svona held ég að fyrir ranga leið inn í það Þú byrjar með Selfoss Ég byrjar með Selfoss, þú veist, í efstu deild það var bara mitt fyrsta gigg sem þjálfari og eftir að hyggja og þá svona þú veist, þá var ég líklega ekki tilbúin í það en maður verður betri þjálfari með árum og hérna ég held að ég sé miklu betri þjálfari í dag, heldur ég var nákvæmlega þá en þar kannski ef við förum aðeins í það þú veist, þegar ég fer í það þá held ég að félögin ætti að vera miklu duglegri því að taka þessa leikmenn sína talningum sem eru kannski svona það ekki mörg ára eftir hjá þeim og ef að þeir vera sjálfsög að hafa áhuga á því en að taka þá aðeins inn í þjálfun því að allir eiga að byrja á því held ég að þjálfa börn ég held að það væri langskynsanlegast að það sé bara hluti af ferlinu að þú ættir ekki að geta fengið þjálfararéttindi á þess að byrja á börnum og þess aftur og læra aðeins hvernig á að meðhöndla þau því að ég held að sé fyrst þá þú ert búin að svona aðeins að læra það að þú sett kannski tilbúin að fara í eitthvað stærra Já, þannig að þú hefur áhuga að sjá þetta development Já, ég mjög mikið áhuga því að ég alveg samfærum það að þessi árangur sem viðum séð á Íslandi hjá íslenskum íþróttamönnum og þá ég ekki bara að tala þú veist, að við höfum farið á EM og HM kalla og EM kvenna og þess áttar heldur bara hjá einstanglísi íþróttum líka að ég heldur við með eftir að fá frábært íþróttafólk upp hjá okkur hérna á næstu árum og að því að þessi krakkar eru bara komnir með fyrirmyndir og sjá að við getum gert allt í raun og þráttur við búum á eyjunni Íslandi og ég held að það muni gefa svo mörgum krökkum minna heima svona ákveð, ég ætla bara að segja spark í rassinn að það að láta drauma sína rætast
Það er eitthvað power Hvað er hérna? Ertu eitthvað búin að hugsa þú veist, eins og við tölum bara veist, við getum litið hvert sem er sko, bara í crossfitið, fótboltan ég hef margoft hugsað þetta í mitt og hérna ég held að sé engin ein eitt svar við Rísaspurning en ég hef eldið, þú veist ég hugsa þetta, kannski hugsa þetta meira kannski út frá fótbolta körfu og handbolta og svona, þú veist sérstaklega kannski karfa og fótbolti sem eru mjög stórar íþróttir í heiminum að þú fæðist hér á þessari eyju sem Ísland og þú veist, þú getur ekki orðið atvinnumaður í íþróttum á Íslandi í raun og veru þú veist, það er einhverjir íþróttamenn sem að gera ekkert annað á þess áttar en ekki þannig atvinnumaður að þú getir bara líka lagt fyrir og bara átt ágætt líf þegar að ferðlunum líkur og eitthvað þess áttar og með því að fæðast og búa á Íslandi þú veist, þá eiginlega ekki þessi möguleiki til staðar að vera atvinnumaður í íþróttum og til þess að verða atvinnumaður þá alveg ljóst að það þarf einhver ég líklega bara að taka eftir þú þarfst að skara það mikið fram úr að einhver þarf að taka eftir og það þarf einhver að ná í því af þessari eigu til þess að fara með eitthvað til þess að vera atvinnumaður og ég held að það svona ég held að séu margir bara sem að átta sig á þessu að þeir þurfa að skara verulega fram úr og eru tilbúin að leggja ótrúlega mikið á sig til þess að ná árangri til þess að upplifa þennan draum sem að svo margir hafa að verða atvinnumenn og við tökum bara þessi dæmi veist, í Skandinavíu og þess aftar Englandi þú veist, ef þú ætlar að atvinnumaður í knattspyrnu þar, þá getur þú samt bara búið í foreldrahúsum þá alltaf verður sko þá alltaf hættir þú veist, hér það bara ekki hægt og þú þarft að vera með eitthvað svona auka og ég held að þetta sé eitt svona hlutaðu sem við föttum það fljótlega að við þurfum að gera ekstra mikið til þess að upplifa þennan draum til þess að einhver taki okkur frá þessari eigu og láti hjálpa okkur með drauminn og þetta svona eitt hluta af þessu að við búum bara á þessu landi sem er líka bara það einhvern veginn virt og eldfint land að það gefur okkur auka okkur sem ítir undir þetta vinnuframlag sem kannski enginnir kannski sérstaklega sem við þjálfara hafa sagt til dæmis fótballmenn það er bara ég held að við getum sagt að svona 90% íslenskara leikmanna sem að hafa verið erlendis að þegar þeir fá hrós frá þjálfara eða eitthvað þá er það yfirleitt út af því að þetta séu bara góða personur og tilbúin að leggja mikið á sig það er svona helsta hrósið sem að íslenski leikmenn fá Við verðumst líka ná árangri í liðs íþróttum eða er ég að við höfum mörglátt fullt að góðum einstaklings íþróttamönnum en við verðumst vera að ná rosalega góðum árangri í liði ætli það sé faktor eitthvað svona samheldni eitthvað svona liðið verður stærra heldur en einstaklingurinn element sem að kannski stærri þjóði vantar Ég held að það sé einmitt mjög góðu punktur af því að ég held að við áttum okkur á því hérna að til þess að ná árangri þá þurfa allir í liðinu að vera tilbúinir í að gera þú veist að rói sömu átt eins og oft sagt meðan að það er svona það er einhvern veginn auðveldur og fleiri stórir í liðum, í fjölmanninni löndum og þess áttar þannig að við virðumst vera mjög góði liðsmenn hvort sem að litir í handbolta eða fótbolta eða bara körfubolta og í þessum liðs íþróttum og ég held að það sé ekkit að fara að breytast það því að við þurfum alveg átt okkur á því að árangur okkar í knattspyrnu kalla og kvenna og körfubolta og handbolta er að því að við erum með góð lið við erum með góð lið já, við erum ekki með bestu einstaklingana en við erum með góð lið síðan alltaf blandað svona lýsingarnar hún í þetta og svona hversu þú veist, vorum að valda þessu fyrir okkur þú veist, hversu mikið þetta rauninni bara þú veist, út að lýsa fótbolta og þú veist, afla rauninni fótbolta og líka er rauninni bara sem hefur kannski komið svona meira með þér rauninni þessi entertainment fítur skilur þú veist við erum að valda þessu fyrir hvort það sé kannski bara byggt inn í þeir eins og þú veist, bara að vera fljótur að koma með eitthvað gott sem passar inn í umræðinu og hverju sinni skilur eða spontant hvað kallar við þetta skópgrín? Hvað heitir þetta? Ég hef aldrei heitt þetta orða áður skópgrín gott orð sem en það, já, ég, þú veist ég ætla á hana ég held að sé mikilvægt að vera býsna fljótur að hugsa og að því að þú þarft að bregðast við hratt
og en líka bara vera vel undirbúin. Ég segi alltaf það er fyrsta. Mm-hmm. Fyrsta málið í hverju sem þú ert að fara að gera. Það bara undirbúið vel og ég ég byrjaði á þessu 2004 held ég. Það ég líst fyrsta leiknum mínum. Og það hefur ekkert breyst síðan þá hjá mér. Að, þú veist að undirbúningur minn ennþá svo sami og þú veist ég þú veist það þarf eitthvað mikið að ganga á þannig að ég gef einhvern afslátt á því þú veist að ég undirbúi mig eitthvað minna þú veist að það ekki nema bara ég lendi í einhverju rugli sko einhverstaðar þú veist í umferði eða hvað það en að undirbúa sig vel alltaf lykilatriði og þú veist þetta samt þráttur við að taki kannski bara 2 tíma lýsa fótboltaleik þá erum við bara á þeirri öld í dag að við erum með svo marga sérfræðinga hérna úti sem að fylgjast mjög vel með og maður þarf að vera að fylgjast með öllu sem að gerast allan sólarhringin nánast í íþróttafréttum því að það bara þannig í þessum geira að ef þú segir eitthvað rangt þá er það mætt í tölvuna þína bara með þetta samme sko þú veist að því að það eru bara svo margir sérfræðingar sem fylgjast mjög vel með og hérna og það ég held að það sé bara gott því að það heldur það ætti að halda okkur á tánum en fyrir utan það að undirbúa sig vel þú veist þá verður það líka skín í gegn að þú hefur gaman að þessu að gera veist, og það algjör lykill og það ekki að það kvarti því þú veist ekki, það ekki leiðilt í vinnu hjá munni að fá að fylgjast með íþróttum alla daga að því að hérna fótboltinn alltaf í grunninn það bara entertainment fyrir þá sem eru að horfa þannig að leggur mikla áverslu á að því þú undirbyrðir vel þá er það væntalega svona praktísku atriðin sem að að þekka liðin og sögun og leikskipulagi og allt þetta en leggur mikið upp úr þessu entertainment aspekti eða kemur það kannski meira svona náttúrulega? Það kemur bara, þú veist það er ekki hægt eila að undirbúa sig einhvern veginn undir það þú veist, það eru bara hluti sem að gerast í leiknum og þess áttar sem að maður, þú veist, reynir þá að bregðast rætt við eitthvað en ég held að sé voða erfitt, þú getur ekki ákveðið það að þú ætlar að vera skemmtilegur í þessari útsendingu eitthvað, þú veist, það bara þú getur lent í leikjum það sem að ekkert gerist í 90 mínútur og þú veist ég ætla ekki að segja að þessu allir leikir skemmtilegur og sé alltaf gaman en þú veist, maður lendir í einhverjum leiðinda leikjum af og til en áhorfundin ásamt að finna að þú hafi gaman að því sem þú að gera og eins og þú segir, þú veist, fótbolti entertainment og íþróttir eru í raun og entertainment og ég segi það að þú veist, þó ég haldi til dæmis með Manchester United þá bara, ég hef gaman í þeim sem eru að gera hlutina vel þú veist, ég elska að horfa á lið sem eru að gera hlutina vel og leikmenn sem eru að gera hlutina vel og það kannski það sem ég sakna aðeins á Íslandi hérna að íslenski leikmenn svona okkur vanta fleiri leikmenn þar sem að fólk bara að tala daginn áður ég ætla að fara að horfa á valspila af því að það svo gaman að horfa á hann spila eða hana spila okkur vantar aðeins fleiri svona entertainer sem að maður bara svona getur ekki beðið eftir að leikur á þeim á morgun og ég vil vera þarna og sjá þetta ég man sko þegar ég var ungur þá töluðu menn að fara á Káruvöllin til að horfa okkur maður Ben spila sko hann að bara það er svona sem varst að koma að það rífa stöðfinu þegar það segir það en ég held að fólk svona flikkist á bakvið einhvern sem að er svona alveg af ástríð að gera það sem hann er að gera og það sama held ég þegar þú ert að lýsa leik og þú finnur að lýsirinn er af einhverjum áhuga svo peppaður sama með, eins og þú segir, með íþróttafólk og horfir á einhvern leikmann og það svo mikið svona ástríða og það svo gaman og það brosað og einhvern veginn, ég held að fólk flikkist rosalega á baku svoleiðis. Ferði það bara, væntalega, oftast einn að lýsa hana, ferði það bara í eitthvað són bara og hú bara það að setja heyrðartólin á og vera þitt passion? Já, og þú veist, það í raun og veru þannig að ég til dæmis, þú veist, ég kem heim og hérna, og ég stundur spurðu bara dætrum mínum eða konni, þú veist, að hverju sagðir þetta eða þetta eitthvað og
Ég man ekkert mikið, þú veist hvað ég að segja, sko, þú veist, maður fer inn í eitthvað og þetta samt, ég get alveg, við ekki það, þetta meira ef maður á staðnum, þú veist, ef maður bara inn í stemmingunni á velli og þess að þar, þú veist, það er ótrúlega einhvern veginn svona, það erfitt að lýsa því svona hvernig maður líður þar þegar að spennan mikil og svona, en það kannski, getur verið erfiðara að sitja inn í sko stúdíó sem minna þetta sem við sitjum í hér að ná sér alltaf upp í einhvern svakalegan gýr en þeir eru aldrei að leiðast veist, þetta á að vera gaman og ég segi það líka að þið vorst að tala leikmenn og svona leikmenn sem eru að spila til dæmis tökum bara sem dæmi Pepsi-dild hvort sem það kallaði hverna þetta eru forréttindi að vera að spila á hæsta sviði á Íslandi stærsta sviðinu og það á að vera gaman hjá leikmönnum veist, hvað haldið þessu marga krakka eða bara aðra leikmenn sem dreymir það að spila á þessu sviði og þetta á að skína af leikmönnum að þeir hafi gaman og þeir vita að þetta séu ákveðin forréttindi að fá að spila svona og það sést og íþróttafólk betra þegar að hefur gaman að þeim sem að gera og þetta finnst mér aðeins vanta upp og þannig að það oft verið að kvarti verið að koma ekki nægilega margir á völlin eða eitthvað veist, þetta snýst ekki bara félögin eða knassbytusabati þetta snýr líka af leikmann að þeir átti sig á því þú veist ég entertainer þannig sé þetta ekki bara einhver vinna sem varst í sem leiðistundum já og svona ekki taka sem sjálfsvinn hlut eins og þess að þið er að gera kannski bara aldrei af því að þú veist aldrei hvernig þetta búið þú veist eitt slæmt fótbrot og þess að þar spilaði hvernig einasta leik eins og þessi síðasti leikurinn þú veist af því að ég lofi ykkur því að ferillin verður þú veist enn betri ef maður næra ná þessu fram bara svona og ég var kannski aðeins heppi með það því að ég var skítrættur að það væri síðasti leikur minn nánast í hvert skipti þannig síðustu 10 árin sko. Að njóta þess að spil hafa gaman að því og að því að fólk tekur alveg eftir ef það sést á þér að þú hefur gaman að spila leik Þetta er líkilatri Þannig að mér langar að spyrja aðeins bara fótboltan í dag og svona þessa breytingar með til dæmis var og hvað finnst það þetta er góð spurning það er ekki búið að selja mér alveg það að var sé að fara að hjálpa alveg og fyrir þá sem ekki vita þá var sett vídeo dómgæsla já og þar sem að þú veist, dómar í leiksins hefur aðstoð frá einhverjum sem að sitja í einhverju herbyggi einhverstar og skoða endursýningar og eiga að taka rétta ákvörðun fyrir dómaran Vandamáli mitt það að það ekki búið að útkljá alveg hvaða ákvarðin að taka. Það talað stóru ákvarðina sem eru mark eða ekki mark og við erum konum með marklínutækni til þess og síðan talað víti eða ekki víti og rangstaða ekki rangstaða. Það var ekki að gera eitthvað út á aukaspinnum, út á vellu og eitthvað þess að þar. En dómarar, þú veist, að því að maður, það hafa fleiri þúsund dómarar dæmt hjá manni í gegnum tíðina og þeir eru náttúrulega bara eins misjafnir eins og leikmenn eru og þeir hafa bara misjafna túlkun á því sem að gerast í leikjum og hvort að sé hendi víti eða bara hendi og áfram í leikinn og þú veist, það bara ekki búið að samfara með það að ég myndi að ætla það að besti dómarinn hann sé að dæma leikinn og síðan eru einhverjir upp í búri einhverstaðar sem eru ekki jafn góði dómarar það bara hlýtur að vera þannig og ætla þeir að fara ákveða það að þetta sé víti eða rangstaða eða ekki og þess að það er ekki búið að selja mér þetta að þetta geti gengið og að allir dómarar muni sætti sér við það af því ég sé marg oft núna bara dómarar fara ekki að skoða þetta sjálfur þeir bara treysta einhverjum á þess að kíkja á hlutina ég er ekki samfæra þetta heldur sko Nei. En ég samt, það svona það var á HM það var atvik þar sem að það var mögulega rangstaða þetta var Þýskaland Kórea minnum
og þá var það sem sagt, mark sem Kórea skoraði og hann var rangstæður inn í þegar bolt sem sagt, sendingin kemur en ég var þá sást að sendingin kom frá þjóðverja og ég bara eitthvað, ok, þetta kannski ástæðan fyrir við erum með var þetta bara, það var akkurat rétt ákvörðun tengir hann síðan var einhver leikur sem ég man ekki alveg hvað leikur var þá var leikmaður inn í teig og varnamaðurinn fer svona að honum mér fannst greinilegt að hann leggur höndina onan á baki á honum án þess að íta þú veist, bara eins og þú verst þá verstu í, þú mátt snerta mann í fótbolta sko. Og, mér, og þetta leikarskapur það bara fullir það og dómarinn fer í var þess að sjónvarpið og hann sér þetta horfir á þetta og dæmi viti og þá veit ég ekki alveg hvað var að leysa sko. Nei, ég, þú veist ég bara, ég ekki búin að þú veist Það sem mikill munur á því til dæmis að horfa á ítalska og þýska boltan, það sem þeir eru búin að vera með þetta núna í 2-3 ár. England ennþá að prófa þetta í bikakeppnum til dæmis hjá sér. Og þeir eru svo langt frá því að vera með þetta á hreinu í Englandi. Það er algjör synd og það ég bara, ég ekki samfærum með þeir ná þessu. Og ég, eins og ég segi, ég bara, ég skýt hrættu við þetta. Þetta er, mér sem þetta vera að taka svolítið úr leiknum okkar. Og ég tala ekki að leikurinn að við fáum að því að þetta verður ekkit á mörgum stöðum það sem verður hægt að skoða nákvæmlega hvað gerðist þú veist að því að við erum hérna til dæmis á Íslandi við erum með eina myndavila og kannski fjórum leikjum og fleiri myndavila á tveimur og það er voðalega erfitt að ef þú sér bara eitt sjónarhorn frá miðjum velli eitthvað þá er rosa erfitt að fara að dæma þetta og ég bara er ekki samfærum við sem að alveg í nánustu framtíð að geta fyllt vellina myndavélum sko til þess að vera með þetta jafnt yfir alla sko. Já þannig að kannski bjútið í leiknum er ætti að vera það að allir spili við sömu reglur saman hvort það sé yngri flokkar eða bara einskólastöðin. Það væri að sjálfsögðu ideal en það bara því miður þá svolítið síðan að það breyttist að þú veist og marklínu tækni og allt þetta þú veist þetta eru hlutir sem eru komnir inn í þetta og ég heldur við förum aldrei aftur tilbaka að það getur verið að sama allstaðar en reynum samt að halda því eins nálægt eins og við getum Ef við förum aftur í hérna, þú ljóst að tala að lýsa og sért kannski með skemmtilega á vellinum og lífið svona meirinn aðstæðan og náttúrulega allt þetta batteri sem fylgdi crazy Hvað segir maður? Crazy commentator. Commentator. og athygli sem kom þar eftir á. Fílar athygli? Sko, ég held að allir svona fíli á ákveðin hátt einhver athygli. Og þú veist, og talningum eða að vera rósaðin fyrir eitthvað og þess áttar. En svona heilt yfir nei er svona eiginlega svarið, þú veist, að því að Ég held ég geti alveg sagt það svona að ég frekar svona, veit ég hvort að feimin sé rétt orð en þú veist, ég svona yfirleitt vill ég ekkit hafa með allt og mikið í frammi eitthvað og hérna, þannig að þetta sem gekk á EM hérna 2016 var allt og mikið, sko, þú veist, að því að ég var bara í vinnunni, þú veist, ég var bara að gera það sem að ég átti að gera, að lýsa leikjunum og hérna, hvernig það einhvern veginn svona, var það einhverju snjóbolta sem að stækkaði mér hratt og þá fannst mér aðeinslega bara hálf óþægilegu tími, sko, satt að segja, það er svona, það var einhvern veginn ekki alveg rétt fannst mér, sko, en þú veist, truflaði mér ekki mikið samt sem aður, þú veist, það er alveg að leiða hjá sér ýmislegt, sko. Síðan hefur hann alltaf út frá kannski þessu, þá hefur hann alltaf gert margt fleira, ég meina að gefa út bók og ég meina mynd, það ekki, eða sem var að sjóhast hættir, það mynd, þannig með sem varst mikið í allavega, varst í myndum íslenskan alltaf á EM, allavega varstu mikið í þeirri mynd allavega og nú ertu í, eins og bara ískaparsýði með Kingsika Hall og fleirum, veist, þetta er svona búið aðeins að svona, gumma ben brandi, þetta hefur alveg svona, Þetta er svona stækkað aðeins líf mitt, leif ég mér að segja og hérna sem að er reyndar mjög ánægilegt því að ég hef alveg gaman að gera eitthvað annað líka heldur en bara að lýsa íþróttaleikjum á hverju einasta degi og ég hef bara verið það heppin að fá nokkur tækifæri til dæmis, eins og þú segir þú veist að gera ískápastríð það sem að fer
það sem ég stökk bara ég veit ekki hversu langt út fyrir svona þægenda ramman sko að vera eitthvað þvælast í eldhúsi sem maður með aldrei dottir hugar heima sko. Og það kannski sést oft í þeim þáttum að ég hef lítið verið í eldhúsinu og líka eins og segir þú veist að skrifa bók og bara svona ég fengi að koma mjög mörg og hef mjög gaman að því og það nú svona jákvæði punktur kannski í kringu þetta crazy commentator rugl sko að maður hefur svona fengið ýmis önnur tækifæri og haft bara mjög gaman að en ég ekkert crazy ég segi það reglulega en nú voru það mata þátti svo ískapastri sem mata þetta finnst mér ekkert skemmtilegir en við ískapastri ég grenju látur yfir sig þetta hefur verið einmitt mjög gaman og ég hef haft mjög gaman að því sko. Þetta kom mér óvart og hérna það sem enn betra að eins og þú veist fólk virðist hafa gaman að þessu þessu rugli að hafa hennan trúð í hérna eldhúsinu og hérna það bara frábært ef einhverjir hafa gaman að því og hérna hvernig var ræðan sem samfærið að leika í þættinum ég man það nú ekki það, sko ég nefnilega ég hef aldrei neitt verið kannski sérstaklega feimið það svona bara prófa eitthvað nýtt ef það er eitthvað sem að einhver selum eitthvað að þetta sé bara hvort ég vil ekki prófa eitthvað þá var ég alveg til í að prófa ýmislegt og þetta fannst mér bara fín hugmynd þegar að hún kom upp að akkur ekki að prófa þetta og hérna ég man ekki hvernig ræða maður nákvæmlega en einhvern veginn hefur þetta gengi bara fínt sko stórgóð þettir ég allavega ég fæ gríðarlega mikið viðbrögð við þessum þáttum og fólk bara út á götu vill aðeins ræða þetta og gefa mér ráð í eldhúsinu svona eitthvað, þú veist ég sem er kannski óþarja þegar ég gleymi öllu sem er sagt við mér en það sem er kannski sorglegast við þetta allt samt er að krakkar eru bara, þú veist, benda á mig einhverjum út á götu og tala gæjan hann í ískapastriði þú veist, það ekki talað fótboltamanni lengur það bara einhver trúður í ískapastriði sem að mér svolítið sorglendstund En hvernig ferðlega að skrifa bók eða ekki hund, þú veist, það helmingi vinna Það nefnilega jú, það er alveg klálega að vinna en hérna ef þú farið að skrifa það sem að þú hefur áhuga á og hérna ert kannski ágætlega að þér í þá hjálpar það klálega og ég var það heppi með þetta verkefni sem að réðumst í hérna bara síðasta vor að hérna geta skrifað það sem ég hafði áhuga á og það bara það gekk furðu vel satt að segja því að ég var alveg svona aðeins efins fyrst þú veist, var alltaf að skrifa staf nema nokkra tölvupósta á og til, sko, og hérna og það kannski líka þú veist, þess vegna var bókin meira og minna að skrifa á síma minn sem að er að því að ég bara ég misti af því að læra ritvinnslu og svona þá fór ég bara til Belgíu á þeim aldrei þegar að vera að kenna það og hérna ef ég hefði skrifað þessa bók á tölvu þá var ég ennþá að skrifa ég geti bara að lofa eitthvað því ég bara fljótar í símanum og þetta bara einhvern veginn var þannig að þetta var meira og minna að skrifa í síma það óhört já og ég hef ekki heyrt það er engin komin til mig já ég sammála það best að gera þannig að það hefur engin örugglega gert þetta sko. ég held að ég sé örugglega eitt svo fyrsti sem að fyrir það er nokkuð þykk bók margir hérna, slög á þetta er það, en ég ætla nú reyndir ekki að segja að ég hefði skrifað allt í bókinni því að góður hluti eru bara svona upplýsingar um leikmenn og þess að þar sem að bara svona heimildar vinna í raun og veru og var með góða menn með mér í því en mér fannst þetta samt að skrifa á síman fannst mér bara ekkert flókið þegar að Hólmi var komið. Það var bara einhvern veginn gekk hratt fyrir sig. Sko. Er það eitthvað forrið bara að kópi pistin í eitthvað annað? Hvernig
Sko, ég skrifaði þetta inn í notes bara og síðan kopiði þetta yfir í e-mail og sendi á Tomma hjá Sögur útgáfa og hérna þetta var, mér fannst þetta bara mjög að liggja á bakkinu upp í rúmi og skrifa svona það bara, ég get bara ég ætla bara að segja við ykkur rithöfunda að núti að þetta er ekki versta leiðin sko, ég alveg samfarið það þetta gekk bara ágætlega Jú ættir að gefa þetta bók, how to write a book in your telephone Já, það verður líklega mér næsta bók Ætlar þau hérna allt áfram að skrifa að gefa út meira Sko, það geti bara vel verið og hérna Við rættum það nú, meira segja, fyrir jólin að ég og Tommi hjá Sögur að hérna, þá erlega bara að spurða mig, ertu búin að ákveða hvað það skrifum næst og hérna, þannig að ég held að tækifæri sé opið til að gera allána og það bara aldrei að vita nema komi önnur bók fljótlega. Ok, hvað, úrst búin að tala náttúrulega hvað hérna þú valjúar svona og valjúar náttúrulega mikið íþróttir í lífinu og svona eitthvað annað sem hvernig komið ben hvað gerir komið ben og hvað svona kannt þú að meta meira í lífinu sko ég held að sé nú bara ég fjarabarna faðir þannig að hinn tíminn fer mest megnis í fjölskylduna það eins og gefur að skilja og hérna opbóðslega lánsamur eiga fjögur heilbrið börn og hérna sem að hafa öll líka gríðalan áhuga á íþróttum og ég hef bara ofboðslega gaman að fylgjast með þeim og við erum meila bara þannig fjölskylda að hérna Krissa, kona mín, þú veist búin að vera að kafa í íþróttum allt sitt líf líka og einhvern veginn þetta bara í DNA-inu í okkar fjölskyldu að allir hafa áhuga á þessu og það bara frábært stelpunum okkar allar þrjár í fótbolta á fullu og Albert að sjálfsög sem er leiðis í fótbolta en þó við sjáum kannski og lítið á honum það sem hann í Hollandi mm-hmm. en þá þetta líf okkar snýst óbóðslega mikið íþróttir en við reynum nú af og til að gera eitthvað annað og hérna en það bara ekki oft í að þetta snýst allt þetta, satt að segja sem kannski bara fín með já, ég sko það fer alveg nægilega mikil tími í þetta og við þurfum lengri sólarhinga heldur ef við höfum að gera eitthvað mikið meira sko, því að þetta, lífi snýst þetta hjá okkur. En hvernig að hefst, eins og með Albert að svona, sjá hann fara í gegnum eitt og kannski líka að þú ert að lýsa hjá Albert og svona, er það hýtaður svona eitthvað ekstra? Já, ég ætla ekki að neita því. Það er að sjálfsögur svona það er sérstakt að ákveðin hátt svona að soniðin sé að spila leiki sem þú ert að lýsa en samt einhvern veginn kannski það erfiðara fyrir hann ég veit það ekki þó að hann verði ekki var við að menna að spila leikinn en ég kannski ég sett svolítið mikla kröfur á bönni mín bara ég veit ekki kannski of mikla kröfur en held ég sé nú yfirleitt þá nokkuð sangjart samt en ég veit það ekki þetta verður ekki trufla mig sjálfan að Albert sé að spila leiki sem ég að lýsa en ég veit ekki kannski maður veit aldrei hvað myndi gerast til dæmis í leik og það ekki hægt að fullir það einnir eitt það ef eitthvað myndi gerast í leik sem að myndi kalla á einhvers konar viðbröð hjá mér eða þess áttar og hvort sem það væru mark eða sjálfsmark eða þú veist rautt spjald eða eitthvað þú veist Það eitthvað sem að ekki þetta að segja og það bara eins og rættum mjög snemma, þú veist, þetta bara hluti að því, maður veit ekki hvað gerist næst og við bröðum verða þá bara einhvern veginn, en ef ekki allavega hana lent í því að þetta trubli mig eitthvað, þú veist, þetta örugglega sérstakt og sjaldgæft í heiminum, en það líka mjög sjaldgæft í heiminum að, þú veist, eins og að lýsa á EM, það sem að megin þorrinn að leikmönnum sem að voru í íslenska landslífsvopnum og EM var ég annarkvort búin að spila með eða á móti eða gegn og þú veist, eða þjálfað þú veist, þetta voru nánast allur hópurinn, ég held að voru allir nema tveiri eitthvað sem ég hafði einhvern veginn ekki tengst á einhvern hátt og það sérstakt, þú veist við bara búum í þannig landi að einhvern veginn mun þetta skarast á
í hverju sem við tökum okkur fyrir hendur, þá einhvern veginn svona, þá bara þessi litla púlja sem að Ísland þá, þá tengistu á einn eða annan hátt einhverstaðar. Er þá þau ert að lýsa eða jafnvel meira kannski tengt þáttunum sem eru svona að vera að greina leikina, þar, þar maður að nálgast að kannski sangjænt en svona svolítið af virðingu eða hvernig ferði í svona kannski gaggrinni þá út frá því að þekka svona marga og tengst svona margum sko þessuna, nei og ég nú kannski ekki mikið í því að vera að greina og, og þess að því að ég bara verið meiri í að lýsa leiknum og, og þar þar maður ekkit mikið í því kannski að gaggrina eða, eða þess aftar sem að Eru örugglega ekkert alltaf skemmtilegasta starfið eftir hvort sem það landsleiki eða þetta og hitta að þá eru svona að fara yfir þetta en ég nú verið blessunlega laus við það en, en þú átt samt alltaf að gera það af virðingu og, og við erum búin að ræða það hér að þú veist á þess að vera með einhver risa lýsingarorðum hitt og þetta þú veist þá verður þá búin að kynna þér allan að hvort að sé eitthvað að gerast í lífi leikmanna og það séu einhverja ástæður og ég segi þetta líka, þú veist, við búum á Íslandi bóðleiðarnar eru svo stuttar þú veist ég hugsa til dæmis allir sérfræðingar hvort sem það eru íslenskan bolta hvað er, þeir geta hringt í hvernig einasta íslenska þjálfara og hann mun svara þeim og þú getur bara spurt, þú veist af hverju Beggi ekki í liðinu ég Beggi var bara lélu, að hann mætti ekki á æfingu gæra og var eitthvað vesen á honum og þú veist, fáið þið útskýringar í staðinn fyrir að vera, þú veist, að búa eitthvað til. Þú veist, þetta svo einfalt að fá útskýringar að hverju þetta að gerast eða, eða ekki, sko. Já. Af því ég held að allir þjálfarar væru til í að taka þátt í því og, og vera nokkuð heiðlega með það. Já, ég held að þetta sé svolítið svona, þetta örugglega svona vand með farið að vera sérfræðingur þar sem þú ert að reyna að gaggrina einhvern í svona lill samfélagi. Já, af því að þú veist, það eru meiri líkur en minni að þú sett að fara að þjálfa þennan sem þú gaggrína bara einhvern síðan á næsta ári sko það er lítið land en hvað, hérna, hvað er hvernig er framtíðin hvernig hérna hvert stefnir hvert stefni já þetta, þetta er þú með marga góða spurningar hérna svona krefjandi spurningar sko ég stefni alltaf að því sama þannig séð það alltaf eitt svona grunn sem maður stefni alltaf það alltaf að vera betri og betri og þú veist, það hefur ekkit breyst frá því ég var að spila fótbolta að, þú veist, í vinnunum minni í lýsingum og þess að, þú veist þar stefni að vera betri og betri og betri og ég stefna sjálfsög að því líka þú veist, bara í fjölskyldunum minni að verða betri og betri að því að það, þú veist Það nú eitt hlutur í þessu, sko, bara svona seinna ára eftir að maður hætti að spila og æfa. Að þá hefur maður fengið meiri tíma til þess að fylgjast með börnunum sínum í íþróttum og þess áttar. Mm. Að því að vera spilandi á Íslandi, þá misti maður nánast okkur um einasta leik hjá krökkunum sínum og, og þess áttar. Og þetta svona eitt hlutur sem maður að reyna að bæta fyrir, getur maður sagt það, ef maður reyndi að bæta fyrir það. En síðan, þú veist, maður alltaf að skoða eitthvað hvað maður getur gert meira í, í lífinu af því að ég, eins og ég segi, þú veist, ég hef mjög gaman að prófa ýmislegt nýtt og, og hérna veist, þjálfunin rættu við líka og þú veist, það hlutur sem að ég hef maður bak við eira það sem að mun einhvern tíðan koma því síðan alls konar hluti sem að ég get heil ekki rætt sem að ég, þú veist, stefnað í framtíðin en þú veist samt alltaf eða bara grunnurinn alltaf með langar að vera betri og betri Ég held að það sé alveg bara ótrúlega hérna, góðu punktur sko Ég held að það sé ætti að vera grunnur hjá öllum Verið betri í dag aldrei en maður að gera Ég held að það sé allan að góðu leið til að hugsa líf Já. Það er einhver byrjun allan En hvað, ef þú fer svona yfir bara það sem þú hefur gert að, þú veist, bara í gegnum það sem þú hefur gengið gegnum í lífinu og hvað þú gert í lífinu, hvað fyrir þá sem kannski er að hlusta hvað væri svona eitt, tveir punktar staðan fyrir, veist, eins og tala að vera betri einhver aðrir punktar sem að geti svona tilinga sér Vil eitthvað hugsa það? Það þú veist við erum eiginlega bara að ræða svona punkt sem að ég
hef alltaf veila mjög lengi haft að leiða ljós í íþróttum, það þetta tala ekki í þessum hóp íþróttum að ef við getum látið samherjum okkar líta vel út, sko þú veist, hvernig geti gert samherjum mína betri og að það sé þessi svona liðshugsun í þeim sem í liðs íþróttum ég hef aldrei verið í þannig sé einstaklis íþrótt og þetta maður bara svona búin að alast upp við þetta að þú vilt veri í einskóðu liði eins og möguleikar á þú veist að það engin að segja mér neitt annað þú veist sumir eru bara það gengur ekki upp hjá þeim og þeir eru kannski í liði sem að gengur ekki vel hjá nánast alla sína tíð það vilji allir veri í góðu liði þú veist það lítur bara að vera alla dreymi það og ná árangri og þess háttar og þess vegna held ég það, þú veist, það finnst mér alltaf vera lykillinn ef að eru nægilega margir sem eru tilbúinir að láta samherjana líta vel út. En síðan líka bara þetta með gleðina og hafa gaman, þú veist. Þú sagði það, Arnór, þú veist, við lifum á tímum, líklega bestu tímum, þú veist, njótu þess. Þú veist, það bara ekki vera að henda okkur í eitthvað volaði út af litlu sem engu af því að það er allt og margir í því sem að er að kvart yfir hinur og þessu og þú veist ég get fullkomlega að skili það að fólk sem að á mjög erfitt og erfið veikindi og þess að þú veist það er sko ekkit að því að kvart yfir því og en einhverju smá hluti dagstælega sem að er að fara í pyrrunar og fólki ég reyni að vera ekki kringu við þannig fólk þú veist ég reyni bara að vera í kringu fólk sem að ég hef gaman af og mér líður vel með af því að hitt reyfum mann bara niður í eitthvað á eitthvað plan sem þú vilt ekki vera á En það ekki fárlega mikilvægt, það einhvern veginn þessi góðu fólki sem að líður vel ekki. Ég held að það sé bara algjör líkill af því að hvernig er að vera með leiðilegu fólki? Ég spyr Fólki í kringu hefur svo ógeðislega mikil áhrifamann sko. Maður getur bara testað þetta með að hanga með mismunandi fólki sko. Það Já, ég held að hérna, mér finnst líka frábær punktur og langar að leggja áherslu á þetta með að reyna að gera liðsfélagana betri. Ég sagði oft hérna, ég var að ræða hérna við litla bróðinu með handboltamaður, ég var eitthvað besti leikmaður og ég fór að velta fyrir mér eins og Óli Stef. Er hann ekki bara besti leikmaður allra tíma út af því að allt liðið var betra þegar hann var inn á? Ekki út frá endilega, þó hann hafði haft rosalega einstaklingsgetu, þá var hann með einhvern pressin sem að tók lið og það plan og lét bara alla líta vel út í kringu sig sem að bara eitthvað besta sem þú getur haft í hópíþrótt og þá ertu að skilja svo miklu meira eftir eins og við töluðum með máðan íþróttur eru svo miklu meira heldur bara ferill það hvernig þú ferð út í lífið og mögulega ertu þá að skilja miklu meira legacy eftir heldur en ef þú væri kannski eigingjarnari kannski þá minka þessa rauninni sjálfselsku og fara að hugsa það sem í kringu því sko. Ég held að það sé líka veist, væntalega þú gefur af þér með því að reyna að gera fólki betri kringu þá verður eins og við sögum á líka að verður þú betri Já, ég held að það sé hárétt og Óli Stef er bara geggja dæmi um þetta því að bara horfa á hann spila handbolta veist, ég lenti því sem veist, ég einu ára yngri en Óli og lenti því að spila múti Óla alla yngri flokka reynda var Óli ekki einn, hann var með Dag Sigurðsson og hann var með sko Óskar Bjarni var hann að frá bara handbolta með Teddi sem bara vinn í Val líka sko, við varum eitthvað geggjaðasta lið sem við bara sést í heiminum leifið mér að segja, yngri flokkum og að kom oftar en einu sinni fyrir að ég spilaði úrslita leiki við á Íslandsmóti í handbolta en þeir eru unnu alltaf af lokum en bara, þú veist að fá að fylgjast með Óla bara upp alla yngri flokka sem mótir þá og bara síðan sem stuðningsmaður og aðdáandi seinni tíma þá þetta bara einhver magnaðasti íþróttamaður Íslandssögunar leið ég mér að segja og að, þú veist, ég held ég að nú skrifað á Twitter daginn, þú veist, þá bara var ég að rifja upp svona síðustu 25 ár af því að HM í handbolta var í gangi að hann bara á topp 3 lista yfir bestu handbolta með sögunar á mínu mati, sko, því að hafði svo gaman að sjá hann spila leikina Þetta maður sem spilaði seinasta leiki sinn, landsleiki sinn, í svona tásuskum. Já. Hann er svo ótrúlega uník. Við erum allir að reyna að fá hann að bráða, menn hérna, maður sá hann upp á kaffu sem daginn, sko, það var hann með svona
álfa eyru með bleikan bleikt fiðrildi á bakinn og ég hugsaði bara svona, veist, talaði mér sko að þetta alltaf, veist, þetta Óli, maður skilur þetta skilur en bara svona, þetta á mér unique pælingum það var nokkuð, Óli æfið alltaf með okkur í val á sumrin, þegar hann kom heim í frí úr atvinnum einskunni í handbolta þá kom hann á fótboltaðingar hjá okkur hann var nefnilega, hann var mjög góð fótboltamaður á sínum yngri árum og hann kom á með okkur bara á æfingu þarna hjá val og ég man alltaf eftir því þegar að Árni Ingi Pétursson Já. Sem var kallað Rauða Ljóni oft Nike-fóringi í Evrópu hann var hérna með okkur í val þetta eitt tímabili þegar Óli kom heim og hérna Óli vissi ekkit hver þetta var og hérna við byrjum hérna æfing og þeir eru saman í reit og það eitthvað svona og Árni Ingi segir eitthvað svona eða hvort að Óli byrjar að segja eitthvað svona færi sig eitthvað og tilbúin að fá hann frá Árna og segja eitthvað, pass it á ensku, sko, við Árna og Árni svona, hann gerði nú ekkert mál út af þessu en byrjaði síðan alltaf að tala ensku alltaf á móti við Óla eitthvað og þeir tala ensku hann í reitnum og alla æfinguna þegar þeir voru að hafa einhver samskipti alltaf ensku og síðan bara, þú veist Óli ekkert alveg eins og fólk flest og Árni svona létt geggjaður og við vorum ekkert að pæla mikið í þessu síðan setjumst við inn í klefa eftir æfingu og Árni Ingi byrjar eitthvað að tala við mig bara og við erum alltaf bara að tala á íslensku í Árni og hérna þá Óli eitthvað svona hann hérna hinum inn í klefan og hann byrjar eitthvað svona ertu íslenskur? og Árni Ingi segir já af hverju talar alltaf við mig á ensku? þú talar alltaf við mig á ensku þeir tóku heila æfingu sem við töluðu bara saman á ensku þá hélt Óli þetta væri bara eitthvað skoti af því að þú veist Átningi svona vel rauðhærður og var skotalegur fast hann og hann það var bara tölu enska einstakur já, alveg einstakur held ekki bara ég held að þetta sé bara frábær loka orð Gummi, takk kærlega fyrir að gefa þér tíma til þess að spjalla okkur takk fyrir mig, gangi vel takk þessi þáttur var í bóði te og kaffi og ná bæti þetta Takk fyrir að hlusta, takk fyrir stuðningin, alltaf gaman að fá gott hæg og bara beða heilsugur í byrju. Beða heilsugur, það meira vægt. Það bara svo leys.